Amasa pen pen in. Hitobang phat phat le phat hoi eipe nalai uva, i Pa Pathen avel vel in i thangvah uvin ahi. Keima hin kasei tan. Hakha sipi hi damon hinkho kanei tan. Hiva kahung jou lou vang chun, TV a naho houvin kei hi kave ve jingin, lasa ho thusei ho jong kavel cheh soh kei jin. Tuni nikho vang chun khan naho taona jal a damdamna hel kanei jeh a, keima jong kaning kitel behseh ta chu, phulou ve lou va, katute ho jong jahsah be lou va, kahung lheilut na. Kangai dan dan nom ma kah le, kalhi asu le, akah le, kakipah le. Naho taona jal a tu kei jong tuni nikho hi vai hung thei kahi ti. Avel vel in Pakai thangvah uvin ahi. Tuni nikho a Pathen thu isimdoh nom u chu, First Peter bung chang 11 na pat 17 chan. Athupi, Pathen lhachate bangin hing un. Chang 11. Ngaitah te ho, nangho mi gamha thiang le kholjin nahiuve tia nahing uva kahung tao ahi. Tahsa ngaichat thil chengse a konin kikangse uvin. Hiti ho chu lhagao toh kidou ahi. Chang 12. Chule thidang namdang ho lah a nanun nakhen u phetsah un. Chutile akhang gilou tia amahon nangho naseiset nau chu amit tah in nathilpha bol u chu mu uvin tin, hiche thilbol chu vettoh a mi le Pathen avahchoi ding u ahi. Chang 13. Pakai jal in mihem phudoh chondan thun nung un. Hichu chondan. Egypt mi jouse chunga vaipo ahi tin, chule chang 14. Gam vaipo ho chu mi khang gilou ho chunga phula ding le mi thilpha bol ho pachatna dinga ama sol ahi tin athuuvin nung un. Chang 15. Ajeh chu nanghon thilpha bol bol un. Lungthim bei ho ngolna chu gitlou khuna nei hih un. Chang 16. Nanghon chamlen chonin chon un. Ahivangin nachamlen nau chu gitlou khuna nei hih un. Chang 10. Ahin Pathen sohte umdol tah in um jouvin. Chang 17. Mi jouse jabol soh kei un, Pathen ging un, lengpa thu jabol. Ha? Sopi tapou chu ngailu uvin. Lengpa thu jabol. Pathen ging un. Lengpa thu jabol un. Malmo tah simdoh na le Pathen ibonchauva ding phatthei boh peh tauvin te. Hallelujah. Pakai thangvah in tahen.